Washington, D.C. As we taxi to the gate, please remain seated with your seatbelt fastened, seat back and tray table in their upright and locked position. All carry-on items stowed until the aircraft has arrived at the gate and the captain has turned off the seatbelt sign. Be careful when you open the overhead bins. The items in there may have moved about during the flight and could fall out. And folks, please take a moment, double check in that seat back pocket to make sure that Ih hnoi mbuo daaih taux naaiv Washington DC, caux mbuo daaih mangc Lincoln nyei Memorial nyei dorngx. Lincoln Memorial yiem naaiv dorngx. Lincoln Memorial nyei dorngx. Mangc njiec ndiev wuov US Capitol Dome wuov. Janx-baengx yietc camv nyei. Janx daaih camv dingc mangc naaiv Washington DC. Naaiv Memorial, Lincoln nyei Memorial aqv. Maaiz mangc mv baac ninh mbuo zoux duqv jienv gau. Ih zanc naaiv Meiv Guoqv nyei. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo taux US Capitol, hnangv gorngv Meiv Guoqv nyei zingx fouv nyei dorngx orqc, hnangv gorngv ziex 50 norm saengv nyei zuangx gorqv-jien daaih zoux gong nyei dorngx. Hnangv nor gorngv US Senate caux US Congress fai Representative yiem nyei dorngx wuov, zoux gong gunv mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung wuov. Ziux deix naaiv jaa-muoc mbuo caux jaa-njiec mbuo yietc zungv caux jienv daaih. Maiv jiex norm wuov ninh gorngv Library of Congress wuov, ninh gorngv ห้องสมุดรัฐสภา nor mv baac niaa. Lincoln Memorial nyei dorngx. Naaiv da'luoqc dauh hungh, Meiv Guoqv nyei hungh nyei zouv, dongh jienv jiex dauh, mv dauh naaiv. Gorngv maiv dauh hungh nor, Meiv Guoqv naaiv benx i norm deic-bung aqv. Ninh mbuo huv nyuoz caux kuv mborqv jaax, dongh mv dauh hungh ninh horh suonc gapv zunv daaih benx naaiv yietc norm Meiv Guoqv deic-bung. Dongh ih zanc dauh hungh naaiv, ninh gorngv heuc Abraham Lincoln nor, mbuo Meiv Guoqv nyei da'luoqc, da'16 wuov dauh hungh. nyei fangx. Sai ninh zouv mouh zoux daaih hnangv. Siev fingx mienh yietc daaih. This group will get a lot more crowded momentarily. This is near Sir between President Jefferson and Dr. King. We have plenty of room in the center as well. Stand back so you can serve as a traffic cone. Let's make sure we're in between the statues of Dr. King and President Jefferson. Rotunda, we are once again surrounded by statues. You may have noticed that most of the statues in the rotunda depict presidents, except two. There's two statues in this room that do not depict presidents. Have we found those two statues? Looks like we have. Behind us, you see a Congress Commission statue honoring the civil rights leader. This statue of Dr. King was commissioned by Congress in 1982. It was unveiled here in the rotunda in 1986, around the same time Martin Luther King Day was recognized and observed as a holiday. When Congress commissioned the statue of Dr. King, Congress wanted the statue to be here in the rotunda. That's because where we are standing is directly in These three women, along with many others, would successfully fight for passage and ratification of the 19th Amendment, which granted most Americans the right to vote. For most of its time as the House chamber, the presiding officer of the House of Representatives, better known as the Speaker of the House, would have their desk at the front of this room between two middle officers, while towards the back of this room, where we entered, that's where more junior members and assistant congressmen would have their desks. Back left-hand corner, see a statue of surgeries were performed where we are standing. Before and after the war, the population of the country would increase and move westward. As the population grew, so too did membership in the House of Representatives. And by 1857, about 4 years before the Civil War, this room had become too small, too crowded to house the growing House of Representatives. So in 1857, the House of Representatives Dongh duih mbiungc deix ziux daaih duqv njang mv njang mv bei. Mangc wuom yiem naaiv Washington DC. Ndiev bung naaic, a'cingx a'ndorm yie mbuo mingh mi'aqv. Mv deix naaiv wuom zoux daaih nqaeqv jienv. Mv bung naaiv gorngv World War II Memorial mv bei. Washington DC, wuom zoux daaih water fountain. Naaiv taux njang ba'ndongx. Aamx deix naaiv njang gu'nyuoz janx zoux daaih hnangv. Ih hnoi diuh mbiungc haic, diuh mbiungc hlo haic, ndiepv jienv nyei. Zuqc nzoih haaix yaangh mbiungc lui nzengc. Ziux mbuo naaiv oc, mienh muoz-doic aac. Naaiv Library of Congress. Hlo haic. Naaiv yietc zungv the Library of Congress nzengc. ກະກຽມ ສ້າງແຜນ 5 ປີ ຄັ້ງທີ 10 2026 2030 ແຕ່ວ່າອີງໃສ່ການຊີ້ນຳຂອງຄະນະບໍລິຫານສ່ວນກາງພັກ ໃນກອງປະຊຸມສະໄໝທີ 12 ນີ້ ພວກເຮົາຈະໄດ້ມີການປັບປຸງເນື້ອໃນກອງປະຊຸມໃຫຍ່ ນອກຈາກລາຍງານການເມືອງ ບົດສຳຫຼວດການນຳພາລວມຂອງຄະນະບໍລິຫານສ່ວນກາງພັກແລ້ວ ເຮົາຈະມີໂຄງການການເມືອງສະບັບທີສາມ ວ່າຈະໄດ້ກຳນົດທິດທາງການພັດທະນາ. ໂຄງການການເມືອງສະບັບທຳອິດ ແມ່ນສະໄໝຕໍ່ສູ້ປົດປ່ອຍຊາດໃນເມື່ອກ່ອນ ເຖິງໄດ້ມີ 12 ຂໍ້ ອັນນີ້ພວກທ່ານຄືຊິຮູ້ ຫຼືວ່າເຂົ້າຢູ່ໃນ ເບິ່ງຢູ່ໃນສື່ກໍຈະມີຂໍ້ມູນດັ່ງກ່າວ ວ່າ 12 ຂໍ້ມີຫຍັງ. ຈາກນັ້ນມາໃນກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຄັ້ງທີສອງ 1972 ກໍໄດ້ກຳນົດໂຄງການການເມືອງສະບັບທີສອງ ອັນແມ່ນນຳພາເພື່ອປະຕິບັດພາລະກິດປົດປ່ອຍຊາດ ຈົນຮອດ 75 ນີ້ ມັນຈຶ່ງສຳເລັດ. ຈາກນັ້ນມາ 1986 ຈຶ່ງໄດ້ມາກຳນົດແນວທາງປ່ຽນແປງໃໝ່ຮອບດ້ານ ທີ່ມີຫຼັກການຂອງພັກ. ແຕ່ວ່າອີງໃສ່ໄລຍະໃໝ່ນີ້ ມັນຈະມີຄວາມຈຳເປັນ ແມ້ວ່າຈະສະພາບຂອງໂລກມັນມີການຜັນແປສັບສົນຫຼາຍ ແລະກໍບໍ່ສາມາດຈະຄາດເດົາໄດ້ ຄືເກົ່ານີ້ ຈາກການພົວພັນໂລກຂົ້ວດຽວ ກາຍໄປສູ່ການພົວພັນຫຼາຍຂົ້ວ ແລະ ຫຼາຍຂອບການພົວພັນຮ່ວມມືກັນ. ອັນນີ້ພວກເຮົາຈະໄດ້ສືບຕໍ່ຕິດຕາມຕໍ່ໄປ. ສະນັ້ນຈຶ່ງໄດ້ກຳນົດໂຄງການການເມືອງ ແລະ ກຳນົດ ເອີ້ນວ່າວິໄສທັດ ຮອດປີ 2055 ເພາະເວລານັ້ນ ພໍດີອາຍຸພັກຂອງພວກເຮົາໄດ້ 100 ປີພໍດີ. ເພິ່ນຊິກຳນົດວ່າ 100 ປີ ສປປ ລາວ ພວກເຮົານີ້ 2075 ນີ້ມັນດົນຫຼາຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າໄລຍະການປະຕິບັດມັນຈະເປັນແນວໃດ. ສະນັ້ນກຳນົດເອົາຮອດ 2055. ສະນັ້ນທາງເບື້ອງລັດ ທີ່ພວກເຮົາເປັນສະມາຊິກຂອງອົງການສະຫະປະຊາຊາດ ເລີ່ມແຕ່ 1955 ເປັນຕົ້ນມາ. ສຳລັບຢູ່ປະເທດພວກເຮົາ ປີນີ້ກໍຖືເປັນປີມີຄວາມໝາຍສຳຄັນຫຼາຍ ເນື່ອງຈາກວ່າເປັນປີສຸດທ້າຍໃນການປະຕິບັດມະຕິ 11 ຂອງພັກ ໃນແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ 5 ປີ ຄັ້ງທີ 9. ວ່າແຜນ 5 ປີ ຄັ້ງທີ 9 ແມ່ນນອນຢູ່ໃນໄລຍະທີ່ພວກເຮົາປະຕິບັດວາລະຂອງສະຫະປະຊາຊາດ 2030 ເຊິ່ງໃນປີ 2016 ທີ່ພວກເຮົາເປັນປະທານອາຊຽນຫັ້ນ ຈະໄດ້ສະເໜີສະຫະປະຊາຊາດເພື່ອເອົາ ເອີ້ນວ່າວາລະທີ 18 ເຂົ້າໄປຕື່ມ ເນື່ອງຈາກວ່າລາວພວກເຮົາເປັນປະເທດທີ່ໄດ້ຮັບ ອັນ ເຄາະຮ້າຍຈາກສົງຄາມທຳລາຍນະ ລູກລະເບີດບົມບີທີ່ຍັງຕົກຄ້າງຢູ່ລາວກໍຍັງຫຼາຍນະ. ເມື່ອກ່ອນປະຊາຊົນລາວເຮົານີ້ 3 ລ້ານຄົນສະເລ່ຍນະ ຈະໄດ້ຮັບລູກບົມນີ້ນ້ຳໜັກມັນ 3 ລ້ານໂຕນເນາະ. ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ຮ່ອງຮອຍດັ່ງກ່າວນີ້ກໍຄ່ອຍຫຼຸດໄປແລ້ວ ມັນກໍຫຼາຍປີເນາະ. ໂດຍສະເພາະແມ່ນຢູ່ແຂວງຊຽງຂວາງເນາະ ຖືກທຳລາຍຫຼາຍ. ດຽວນີ້ກໍລ່າສຸດໃນວັນໜຶ່ງນີ້ນະ ເດືອນຜ່ານມານີ້ ປະຊາຊົນຢູ່ແຂວງເຊກອງໄປເຮັດສວນຢູ່ທ່າແຕງ ສວນກາເຟ ເອົາຈັກຕັດຫຍ້າໄປຕັດຫຍ້າອະນາໄມສວນ ກໍຖືກລູກບົມບີທີ່ຄ້າງມາຫຼາຍປີ ຍັງສືບຕໍ່ທຳລາຍຊີວິດ ແລະ ກໍຊັບສິນ ເປັນສິ່ງອຸປະສັກໃຫ້ ให้แก่การทำมาหากินของปะชาชนลาวเฮาอยู่ นับทั้งการพัฒนาประเทศชาติ ກະກຽມສ້າງແຜນ 5 ປີ ຄັ້ງທີ 10 2026 2030 ແຕ່ວ່າອີງໃສ່ການຊີ້ນຳຂອງຄະນະບໍລິຫານສູນກາງພັກ ໃນກອງປະຊຸມສະໄໝທີ 12 ນີ້ ພວກເຮົາຈະໄດ້ມີການປັບປຸງເນື້ອໃນກອງປະຊຸມໃຫຍ່ ນອກຈາກລາຍງານການເມືອງ ບົດສຳຫຼວດການນຳພາລວມຂອງຄະນະບໍລິຫານສູນກາງພັກແລ້ວ ເຮົາຈະມີໂຄງການການເມືອງສະບັບທີສາມຕື່ມ ວ່າຈະໄດ້ກຳນົດທິດທາງການພັດທະນາ. ໂຄງການການເມືອງສະບັບທຳອິດ ເປັນສະໄໝຕໍ່ສູ້ປົດປ່ອຍຊາດໃນເມື່ອກ່ອນ ເຖິງໄດ້ມີ 12 ຂໍ້ ອັນນີ້ພວກທ່ານຄືຊິຮູ້ ຫຼືວ່າເຂົ້າຢູ່ໃນ ເບິ່ງຢູ່ໃນສື່ກໍຈະມີຂໍ້ມູນດັ່ງກ່າວ 12 ຂໍ້ນີ້ນະ. ຈາກນັ້ນມາໃນກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຄັ້ງທີສອງ 1972 ກໍໄດ້ກຳນົດໂຄງການການເມືອງສະບັບທີສອງ ອັນແມ່ນນຳພາເພື່ອປະຕິບັດພາລະກິດປົດປ່ອຍຊາດ ເຖິງຮອດ 75 ນີ້ ມັນຈຶ່ງສຳເລັດ. ຈາກນັ້ນມາ 1986 ຈຶ່ງໄດ້ມາກຳນົດແນວທາງປ່ຽນແປງໃໝ່ຮອບດ້ານ ທີ່ມີຫຼັກການຂອງພັກ. ແຕ່ວ່າອີງໃສ່ໄລຍະໃໝ່ນີ້ ມັນຈະມີຄວາມຈຳເປັນ ແມ້ວ່າຈະສະພາບຂອງໂລກມັນມີການຜັນແປສັບສົນຫຼາຍ ແລະກໍບໍ່ສາມາດຈະຄາດເດົາໄດ້ ຄືເກົ່ານີ້ ຈາກການພົວພັນໂລກຂົ້ວດຽວ ກາຍໄປສູ່ການພົວພັນຫຼາຍຂົ້ວ ແລະ ຫຼາຍຂອບການພົວພັນຮ່ວມມືກັນ. ອັນນີ້ພວກເຮົາຈະໄດ້ສືບຕໍ່ຕິດຕາມຕໍ່ໄປ. ສະນັ້ນຈະໄດ້ກຳນົດໂຄງການການເມືອງ ແລະ ກຳນົດ ເອີ້ນວ່າວິໄສທັດ ຮອດປີ 2055 ເພາະເວລານັ້ນນະ ພໍດີອາຍຸພັກຂອງພວກເຮົາໄດ້ 100 ປີພໍດີ. ເພິ່ນຊິກຳນົດວ່າ 100 ປີ ສປປ ລາວ ພວກເຮົານີ້ 2075 ນີ້ມັນດົນຫຼາຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າໄລຍະການປະຕິບັດມັນຈະເປັນແນວໃດ. ທ່ານກຳນົດເອົາຮອດ 2055 ສະນັ້ນທາງເບື້ອງລັດ Pick the dictator! Free Palestine! Pick the dictator! Follow you to the freaking hell. Follow you to the Yeah, I support you. Let's speak up for stop this violence. Let's stop this catastrophe. Stop genocide ເນາະ ກໍ stand under protest. Judaism yes, Zionism no, state of Israel no. Yiem naaiv ninh dorng protest. And so if somebody says something to me and they don't, and they were too liberal, I will. Support you. Good. Sai wuov taux naaiv White House janx ເດີນຂະບວນ yiem naaiv. Naaiv taux biauv-baeqc, Aa^me^li^gaa nyei hungh nyei biauv, daaih duqv ndongc naaiv fatv hnangv. mingh mv duqv gauh fatv naaiv aqv. Se naaiv Meiv Guoqv nyei hungh nyei biauv wuov, gorngv heuc White House wuov oc. Mbuo Aa^me^li^gaa waac gorngv White House wuov. Mv baac mv duqv reserve nor, mv duqv bieqc gu'nyuoz, taux duqv ndongc naaiv fatv hnangv. Bun yietc zungv mbuo Iu-Mienh gorx-youz duqv buatc.